Moin, moin, Leute. Herzlich willkommen bei den Niederbayern. Ich wollte nur mal sagen, heit spielen wir ein bissel Apex auf dem PC. Wer zuschauen mag, kann zuschauen. Wer ein Like da lassen mag, kann ein Like da lassen. Und vieles mehr. I think we're going to do great, friend. It's a good day to take out some fools and be back in time for dinner. Got pork chops. Pick the right way and go. This is your champion. Eigentlich müssten wir Geburtstagsständchen singen, oder, vom Passi? Let's land here. Ich bin nur alles, weil es wichtig ist, oder? Dropping in, hang on. Ich wüsste zumindest. Was brauchen, oder? Opening fire. Da ist irgendwo nicht das. Attention. First blood. Yeah, now we're talking. Let's do this. Reloading. Shot at. I'm down. Kann aber eigentlich gleich sagen, bin ich gut am PC. Vielleicht kommt der nicht oder so. Round one. Beginning ring countdown. The next ring is quite far. Attention. The champion has been eliminated. Boom! Whole squad down! Das wird mir wahrscheinlich nicht gescheit sein, aber nebenbei. Just gotta patch myself up. Hang on. B1. Attention. There is a new kill leader. Also. Map shows we're spread out. Just passing that info along. Firing. Yeah, getting shot. Ah, killed an enemy. Reloading. And just like that, we took out the kill leader. Great job. Hold your applause. I'm the new kill leader. Okay, please clap. Ja, das ist gut. Grappling. Also, die haben mich gelootet. Das ist sehr schön. That shows we're spread out. Just passing that info along. The ring is in close proximity. Less than 1 minute. Pay attention, gang. Not far from the ring. We got 30 seconds left. Get ready. It's zip line time. Progress. Wo sind die Gegner jetzt? Wer's zufällig auch hat, kann ruhig mitzocken am PC. Ich hab's zwar auf der PS4 auch, aber ich hab noch kein Elgato zum Streamen. Ich kann schon streamen auf dem PS4, aber Prösterchen. Aber muss mir noch an Controller, mag ich nicht. Es wird nur ein kurzer Livestream. Aber, nein. Wenn's so läuft wie jetzt, dann passt's. So. Trust nature, then trust yourself. I've seen it all. Nothing surprises me. We're in this together. Remember that. Das wird so Liste. Jetzt hat's mir ja auch gelöscht. Bin ich bei der Pistole jetzt nicht, aber lasst mir da wieder. Attention. First blood. First blood. Should have seen that coming. Ich darf mich freuen auf ein Ding, auf ein Leckerl und eventuell Wo sind die Gegner? Wo sind die Gegner? Heavy ammo here. Geht schon. Opening fire. Reloading. Enemy down. Contact with hostile. They spotted me. Reloading. Downed another. Reloading. Reload. Reloading. Killed an enemy. We're spread out a lot. Watch your paths on the map. Attention. There is a new kill leader. Looks like I'm the kill leader this time. Oh, Father, give me sight. I bathe in the glow. 1 minute. Ring's pretty close. Extended light mag here. Level 3. Scanning the area. Energy ammo here. Heavy ammo here. Warning. Ring closing. Oh, das Visier wär nicht schlecht. We're spread out a lot. Watch your paths on the map. Oh, das Visier. Nicht schlecht. Attention, delivering care package. Bless me with sight. Jetzt schon hier, oder? So. Scanning the area. I need energy ammo. Round 2. Beginning ring countdown. Trust in the All-Father. Let's explore this way. Let's explore this way. Half the squads remain. There is a new kill leader. Heads up. New kill leader. Helmet here. Level 2. Marking our surroundings. Hostile spotted. New kill leader appointed. New kill leader. Go on, watch that. Marking our surroundings. Map shows we're spread out a lot. Warning. Ring closing. Attention, delivering care package. Scanning the area. Scanning the area. I bathe in the blood. Round 3. Hostile over there. They spot. Target spotted. Listen up, I'm getting shot at. Might be something good this way. Need to recharge my shields. Recharging my shields. Let us go this way. Just giving my shields a recharge. Thank you. Hostile spotted. Reloading. Arc Star set. Frag out. Reloading. 1 minute. Ring's not far. Yes, baby, kriegen wir's. It is. We're doing great. Only two enemy squads remain. Das Geschütz. Less than 1 minute. The ring's not far. Not far from the ring. Half a minute. Healing my wounds. Taking a moment to heal. Taking a moment to recharge my shields. Warning. In progress. Care package being delivered. Care package on high. Favor from the gods. I'm down. Scheiße. Never quit. That's how you win. Ah ja, en Kampf, en Leben. Ich hab nur die beschissene Waffe genommen. Das ist das Problem. Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Bitte auf mich. Eskalation, Junge. Spent gunpowder. Smells like victory. Together, we will slaughter our enemies. Each choice changes everything. Introducing your champion. I'm the jump master this time. So, jetzt wieder. Bye, have a nice day. Hallo. Let's land here. Hold on tight. It's time to drop, shock and rock. German, please. Deutsch. Junge. Das ist nicht. Ja, gut. Attention. First blood. First blood. Round one. Beginning ring countdown. Attention. Danger, move. Someone's got a shot on me, pretty sure. So, jetzt muss ich was nachschauen. Bin gleich wieder da. So, jetzt mach ich e kurze Pause. Geh schnell eine rauchen. Nur für kleine Jungs. Aber ich komme gleich wieder. Grüß dich, bitte, ich bin wieder da. With the right moves, I take this win. I just hope I don't have to fight with that smiling robot. I'm just kidding. He's fine. Everyone's fine. Ahead, Vitallo Fitri and Slatra. Ihr könnt gerne mal bei mir vorbeischauen. Der Niederbayer heiß ich auf YouTube oder streame. Und ich darf mich freuen, dass Introducing your champion. Schaschlik. Sach. Sach. Prepare for battle. Hallo? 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 Schasch? Markus? Markus? Man, turn off your microphone. Oh, sorry. Reloading. Hostile right here, right in front of me. Reloading. I took an enemy's life. I downed a hostile. I took an enemy's life. First blood is ours. Shots fired at me. Going to phase. I'm down. Ring countdown. Reloading. Reloading. Snicker, please. I'm taking fire. Sicher? Defeated the whole squad. There is a new kill leader. I am kill leader, a humble servant of the gods. Battling the enemy. I am taking fire. Third shots fired and they're hitting me. I got a bad guy. Attention, the kill leader has been eliminated. Thermite grenade. They spotted me. 15:0, ey. Ja, klar. Zwo Teams. I need health. I need shotgun ammo. So. I need energy ammo. Thanks. Thanks. Jo, schreib's mer dann. So, Mädels. Ich werde mich verabschieden.